калмыгыз, эфирда интервью тапшырыгы, студияда м.Ш.Бабича. Язучы Айгиз Баймухаметовтың яңа китабы дөнья күрде. Китапка нинди әсәрләр ингән һәм улар нимә тураһында. Безгә был хакта автор үзе һөйләр. Программабызның кунагы Шуңкар журналының баш мөхәррире м.Ш.Бабича исемендәге республика яшьләр премии лауреаты Айгиз Баймухаметов. Айгиз Баймухаметов. Шулай итеп, яңа китабыгыз дөнья күрде, Алдаҡсы дип атала. Котлайбыз. Рәхмәт. Һәм әлбиттә китап нимә тураһында? Ул сак кына мына безнең былтыргы елда катмарлырак ел булды бит инде. Пандемияның алдарак кына сыккан ул китап Алдаҡсы дип атала. Менә ошо китабым. Минең 4нче китабым. Һәм ул мин әсәрдә 18нче елда язганым. Үҫмерҙәр өсөн язылган, мәктәп укучылары өсөн. Һәм авылда шундай хәлдең шаһиты булдым. Авылда бик күп балалар, үҫмерҙәр, мәктәп укучылары яй көне хәзерге вакытта ла шулай инде. Без, мәсәлән, яй көне емеш-иләк һатып акса эшләй торган үҙебеҙгә. Һәм бында Олы юл ситендә балалар һатып торалар. Бында ла шундай малай менән кыз үҙҙәренә төрлө кейемдәр алабыҙ дип, шулай итеп эшләгәндәр дә. Һәм буларга ялган акса биреп киткәндәр. Һәм булар магазинга барып әйбер һатып алам дигәндә генә аларның безгә ялган акса бирдегез дип асыклана һәм буларды шундай мәкерле эшмән булышкандар икән дип эште зурга ебәреп тотыш авыл тормышында зур менә гауга куба инде. Һәм анда кешелек факторлары бар. Етешһезрәк гаиләдә яшәгән үҫмерҙәр була буның геройлары. Шуга күрә аларга мөнәсәбәт тә башка төрле. Алар нитеклем үзләренең гаепһез икәнен дә әйтеп маташалар да, алар тыңлаусылар булмай. Һәм иң аҙаҡта гына бөтөн нисек килеп сыҡҡанын һәм бик уңышлы мәсьәлә хәл ителә. Мин тормоштан алдым, авылда миңә һөйләгәннәр шундай тарихты. Мин шуны ишетеп, һәм бында күберәк идея һалырга тырыштым. Кешеләрнең бер-берен аңларга тырышу кәрәк. Кешенең социаль сығышына карап түгел, ә уның күңел йыллығына һәм теге кешене аңларга тырышу. Эске күңел торышына карап баһаларга тырышу, кешегә гаеп тагырга, шыгырга ярамай дигән шундай идеяман мин язган был повестьте һәм башка әсәрләремдә лә туплап шу китап булып сыкты инде. Бәлки тап пандемия алдынан сыгу үзенә күрә бер ниндәй бер шундай әһәмияткә иядер, сөнки тап ошо күңел кыйммәттәре алга планга сыкты был пандемия усырында, бер-береңә ярдәм итәргә тырышу, шулай бит инде. Демәк, бу үсмерҙәргә тәғәйенләнгән әҫәр. Гомумән үсмерҙәр әҙәбиәте бар, балалар әҙәбиәте бит инде бездә Аллаға шөкөр башҡорт әҙәбиәтендә балалар әҙәбиәте ныҡ үҫешкән, бик күп яҙалар, өлкәндәр өсөн бик күп яҙалар. Ә менә уларҙың арауығында үсмерҙәр әҙәбиәте. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы ул беҙҙә генә түгел, дөйөм әҙәбиәттәргә, халыҡ әҙәбиәттәренә хас әҙерәк алар өсөн яҙалар. Сөнки ҡатмарлылыҡ менән дә бәйлелер, уларҙың ниндәй ҡиммәттәргә таяныуы өлкәндәр өсөн сер булып ҡалыр. Улар безгә рус әйттеләр, переходной возрастта тип әйтәләр бит инде. Ә икенсенән өлкән яҙыусылар булып китһә, улар йә ололарса фекерләйҙәр күберәк, бигерәк бәләк балалар кеүек яҙа алаларҙыр инде. Мына ниңәлер шулай. Элек әлбиттә мына беҙҙең башҡорт әҙәбиәтендә булған Әнүәр Бикчәнтаев беҙҙең булған бик күп аның әҫәрҙәрен уҡып беҙ үҫтек. Фәрит Исәнғолов һәм башҡалар. Һәр хәлдә улар бик күп тип әйтеп булмай инде. Һәм уларҙың телен дә аңлай белер кәрәк. Алар теге бик үк ҡатмарлы итеп яҙһаң да аңлай алмайҙар. Һәм шул уҡ ваҡытта теге бәләкәй артык ябайлаштырып та булмай бит инде теге бына урталыҡ инде шундай. Һәм моғайын да үҫмерҙәрҙең үҙҙәре генә ҡулланған ниндәйҙер үҙенсәлекле һүҙҙәрҙә сленг тиҙәр, шулай ҡулланыуҙа барҙыр. Үҙең дә шул үҙеңде йәштә итеп хистергә тейешһеңдер инде. Мине менә ҡайһы берҙә әйтәләр, Айгиз теге яҙғанда бигерәк ябай яҙырға тырышаң. Беҙҙең башҡорт әҙәбиәте мине әрләгәндәре лә бар, теге башҡорт әҙәбиәте тел байлығын күрһәтмәйен, йәиһә Айгиз шул тиклем күрһәтләй алмай тип. Әммә үҫмерҙәрҙең шундай үҙенсәлеге бар. Бында бөтөнләй теге
әлләндәй сагыштырулар, катмарлы һүзләр, асман, шөңгөр, теге илаһи, ундай һүзләрне кулланһаң, бигрәк тә бүгенге яшьтәр улар аңламаячактыр. Һәм киресенчә әдәбияттан уларны атырган утырырга мөмкин, аңламаган китапларда ни өчен укырга тидер. Бына Азаматта республикала һәйәттәге башкорт әдәбиятында үсмерләр әдәбиятын үстерүгә ниндидер игътибар бирелә. Игътибар бирелә сынапта һәр дәүләт исемендәге дәүләт премияһен күз уңында тотканда. Әмма шул вакытта балалар, үсмерләр укымай дигән стереотип бар. Әмма мин уның белән килешмәсенем, чөнки бүген балалар онлайн укыйлар. Башка шул ук өлкәннәр һәм агык. Бына ошо онлайн платформаларда хәзер инде китапларыгыз күп телдәргә тәрҗемә ителгән онлайн платформаларда яулай башламаныгызмы әле? Бына ныклап тотынырга кирәктер түләм кызганычка, менә без китапка гына нык өйрәнгәнбез. Китап форматына гына шулай. Яйһә социаль селтәрдә генә халабыз да кемдер шуннан укыйлар. Мәсәлән, минең тәүге әсәрем калдырмаса интернетта бик күп ул аны. Эзләйләр дә, табалар да укыйлар. Калган әсәрләр менә мин ундай ресурслар белән эшләп караганым юк. Булай язгандары бик күп булды. Без мәсәлән түләп интернет вариантын сатып алып укырга ризабыз. Нисек китап булай икән дип шундай нителәр. Кылганска каршы менә мин үземдә дә гаеп тотам, яйдап безгә интернет нәйдәге платформаны яулай башларга кирәктер инде. Икенчедән, бына әдәбият дигәндә үсмерләр әдәбияты бездә бар язучылар шундай хутлы тел менән сагыштырулар, бормалы яктар менән язалар бит. Кемдер шундай әсәрдә укырга ярата. Димәк, барһыла булырга тиеш. Хайлау булырга тиеш. Кемдер нәйде ярата? Философия мәсәлән. Кемдер укый икән, унда ниндидер лабиринт булырга тиеш. Ягъни язучы нимә әйтергә теләгән дип укыгандан соң кеше бер ике көн уйланып йөрергә тиеш. Кемдер менә әле генә яңа әдәбиятты укый башлаган кеше, менә әйтеп, менә бу башкорт әдәбиятының кимәлен билдәләгән язучы, тотта шуны укытып бир, философский әлләндә әйберде. Һәм ул бала аңламаячак, укый алмаячак беренчедән. Бигрәк тә укучылар, булар бит киләсәктә безнең тагыла теге потенциальный әдәбиятыбызның нәйдәре бит инде. Укучылары. Шуга һәрбер категорияга булырга тиеш. Балалар өчен, үсмерләр өчен, өлкәннәр өчен, яисә шул ук өлкәннәр яңа укый башлагандар өчен. Хатта китапта язганда шуныһы ла әһәмияткә бар. Менә бер сердә әйтеп китәм. Кайбер дә очрашуларда әйткәннәр булдылар, диалог әдрәк булһа укуу кыен дип. Теге һөйләмдәр генә ошай килә икән бит. Ун бит теге кешенең күзе арый. Диалогтар, һөйләшүләр әз булһа кыен. Менә шул үзенчәлекләрне белеп без язучылар иҗат итәргә тиешбез. Һәм жанрлар күп булырга тиеш, фантастика һала булырга тиеш. Мистика бүген үзләренә популяр. Профессиональный әдәбият. Хатта менә безнең әдәбиятта йетмәлегән, мин менә үзем мондай да яза алганым башта уйлар бар, но мин шундай да эшли алам уйламыйм. Шул ук тренинг хамакта Урта Азия илләрендә бик популяр димәк. Мәсәлән, теге нинде икенчесе булма дигән китаптар, не будь вторым дип теге тренинг өйрәтә, үз туган телләрендә иҗат ителгән. Шундай әдәбиятыбыз үсешен тиһә төрле булырга тиеш. Женская литературала бер көнлек әдәбиятта булырга тиеш. Димәк, әдәбиятыбызның бына бүгенге ниндидер шундай талаптары бар дип әйтергә мөмкин. Тагыла бер күренеш хакында һездән сорамакчымын, ул да булһа аудио китапта шулай бик популяр. Колаксында киеп алалар, шул ук үсмерләр һәм яшьләр аудио китаптар тыңларга ярата. Бына бул юсыкта ниндидер фикерләр бармы, нияттәр? Аудио китаптар кызганычка менә радио эфирлар гына яздырмаһалар, интернетта аудио китаптар бездә сыгарып булышкан кешеләрне мин әйтә алмыйм. Кызганычка буш кала әле. Бул да безнең әдәбиятыбызның бер пробел дип әйтергә була. Радио сыгара, менә минем бер китабымды Хукырдар китапханаһы республиканың эшләгәне. Әмма ул тәгаенләнгән Хукырдар өчен генә. Алар укыйлар, аудио китаптарда бездә нык. Әлегә проблема асык кала димәк. Күптән түгел сахырдыгыз күпме нәйдәрде? Үзебезнең әдәбиятыбыз өчен быгаса уйланмаган аспектларда әйтеп бирдегез әле. Асынлап та уйланыр кирәк. Уйланырга урын бар ысынлап та. Күптән түгел интернет селтәрендә Казакстанда һәм тагыла китапларыгызның казак һәм рус телләрендә сыгу турында мәгълүмат булды.
исем той үткәрелгән. Нинди китаптар? Минең Қазақстанда бер калдырмасы китабы гына 3-4 тапкыр сыкты. Әкият баласа, Куран балалар китаптары сыктылар рус телендә, казакча кабат-кабат. Һәм менә уларның переизданиялары була. Һәм шуларның менә исем туен кабаттан үткәргәннәр яңрак шунда Нур-Султан калаһында. Һәм Кем тәрҗемә итә һеҙҙең китаптарығыҙҙы? Минең бөтен әҫәрҙәрҙе Саят Ҡамшығер тигән уларҙың журналист, билдәле шағир тәржемә иткәйне. Шунда исем туйы булды. Ул Саят беҙҙең башҡорт әҙәбиәтенең башҡа әҙиптәренең әҫәрҙәрен ҡаҙаҡ теленә тәржемә иткәне булдымы? Әлегә юҡ, беҙҙең киләсәктә пландар бар. Беҙ аның һиңә тигән шиғырҙар йыйынтығын рус, ҡаҙаҡ, башҡорт телендәрендә лә сығарҙыҡ. Хеҙмәттәшлек тимәк буласа? Хеҙмәттәшлек беҙҙең бара. Беҙҙең ундай хеҙмәттәшлек күп нейҙәр менән, республикалар менән, Рәсәй халыҡтарын әйтеп тораһы ла түгел, шул уҡ Азия илдәрендәге әҙәби бәйләнештәр булырға тейеш. Һәм әлбиттә тәржемә ул әҙәбиәтте яңы киңлеккә сығарыусы бер алым. Һәм әҙиптәр әйтеүенсә, оста тәржемәсене табыу ул бер проблема. Ҡыйындыр ысынлап. Беҙҙә башҡа халыҡтар ярай инде аныһы бигерәк тә ҡатмарлы инде. Хатта шул рус теленә тәржемә итеү дә беҙҙең республикала проблематично тип әйтергә. Ҡатмарлы. Тәржемәнсе табыу моғайын бер мәсьәлә, һәм шул хаҡта тәржемә ителгән әҫәрҙәрҙең сифаты тағын шулай уҡ мәсьәләлер. Менә минең китабым рус телендәге «Дети улицы» тигән. Ул саҡты бынан алдараҡ инде 2 йыл үтте шикелле рус телендә. Һәм уны Зөһрә Бураҡаева тәржемә иткән. Тәржемәселәр беҙҙә бар, бик яҡшы тәржемәселәр, Мәскәүҙә әҙәбиәт институтын бөткән тәржемәселәр. Әммә һәр бер хеҙмәттең бит баһаһы булырға тейеш. Авторға бәлки һәр беренең мөмкинселегенән дә килмәйҙер ул тәржемәсегә түләр өсөн. Аның хеҙмәте лә бик баһаланырға тейеш бит инде. Һәм әлеге ваҡытта нисек эшләнә? Автор үҙе генә нисектер килешеп тәржемәсеһен тапмаһа, аның менән эшләмәһә, аның әҫәре әлбиттә тәржемә ителмәй, киңерәк аудиторияға сыҡмай һәм аны беҙҙең халыҡтан башҡа китап кәштәһендә ятып ҡала тимәк. Шулай. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Һеҙҙең менән ҡыҫҡа ғына әңгәмәсендә башҡорт әҙәбиәтенең бер нисә проблемаһын да асып һалдыҡ. Шул ваҡытта уңыштарын да барланыҡ. Һеҙгә тағы ла ижади уңыштар теләйбеҙ. Яңынан-яңы әҫәрҙәр һәм китаптар көтөп ҡалабыҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла яҙыусы, Шоңҡар журналының баш мөхәррире, ш.Бабича исемендәге республика йәштәр премияһы лауреаты Айгиз Баймухаметов булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.